alma cuando canto para ti, para ti, oh Jehová, para ti quiero cantar. Siento gozo en mi alma cuando canto para ti, por tu grande amor, eres lo máximo y mi alma se goza cuando canto para ti, por tu grande amor, eres lo máximo y mi alma se goza cuando canto para y mi alma se goza. Y mi alma se goza cuando canto para y mi alma se goza. Y mi alma se goza. Y mi alma se goza cuando canto para y mi alma se goza cuando canto para ti. Gloria a Dios. Eu por pasar, aleluya. Gloria a Dios. Eu não por pasar para recoger ofrenda. Gloria a Dios, aleluya. Maravilloso eres, Señor. Dios Todopoderoso, Tata Santo, Dios de gloria, no sea gana momento de ofrenda. Alabado sea el Señor. Bendición a cada asunto da dona, Dios de gloria. Oh Dios Todopoderoso, bendición a nome especial, de nome poderoso de Cristo Jesús. Amén. Só vai cantar o último cantiga que eu bisa. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Gloria al Señor. Oh, alabado sea el Señor. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Un fuego ardiente está llenando mi ser. Un fuego ardiente está llenando mi alma. Sí, un fuego ardiente está llenando mi ser. Si quieres tú sentir y el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir y el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Un fuego ardiente está llenando mi alma, un fuego ardiente está llenando mi ser. Un fuego ardiente está llenando mi alma, un fuego ardiente está llenando mi ser. Si quieres sentir y el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir y el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir y el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir y el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir y el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir y el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Un fuego ardiente está llenando mi alma, un fuego ardiente está llenando mi ser. Un fuego ardiente está llenando mi alma, un fuego ardiente está llenando mi ser. Si quieres tú sentir y el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir y el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Paseate Nazareno, Nazareno, paseate, paseate Nazareno, Nazareno, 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 paseate Nazareno, Nazareno. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir el fuego y el poder, ¡Aleluya! Bendito y alabado sea tu nombre. Gloria a Dios. Sentir el fuego y el poder. Oh, si bo ke sinti Alaba, alaba. Gloria a Dios. Alaba al Señor. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra, papá. Gloria a Dios. Paseate Nazareno, Nazareno, paseate, paseate Nazareno, Nazareno, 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 si quieres tú sentir y el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir y el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir y el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Si quieres tú sentir y el fuego y el poder, alaba a tu Señor y gózate con él. Alábale, alábale. Oh, alaba, alaba, bueno. Gloria a Dios. Bendito tú eres, Padre. Oh, bo ta bendishoná. Levanta tu mano, levanta tu mano y alaba a Dios. Oh, lanta bo man i alaba Dios. Levanta tu mano y alaba a Dios. Oh, lanta bo man i alaba Oh, gloria a Dios. Oh, mi alma te alaba, Oh, Jehová. mi alma ta alaba, oh, Jehová. Gloria a Dios. Tuyas son las gloria y la honra por siempre, Jehová. Oh, gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Mi alma te alaba, Jehová. Mi alma ta alaba, oh, Jehová. Bendito y alabado sea su santo nombre. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Si tú quieres sentir Si bo ke sinti, el fuego y el poder, e kandela i e poder, no te tienes que quedar con la boca cerrada. bo no mester keda boka ketu. Tienes que abrir tu boca Bo tin ku habri bo y boka alabar a Jehová. i alabá Jehová. Oh, bendito y alabado sea tu nombre. Dios. Tuyas son la gloria y la honra. Na bo tur gloria i tur honra. Con la boca cerrada solamente tú vas a hacer saliva ahí. Gloria a Dios. Ku boka será, bo ta bai tin skupi so. Acumula saliva. Bo ta akumulá skupi Pero si so. tú empiezas a alabar al Señor, Pero si bo kuminsá alabá si tú Señor, empiezas a glorificar su santo nombre, si bo kuminsá glorifiká su nòmber ahí va a santu, descender el poder. einan e poder ta desendé. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu santo nombre. Gloria a Dios. Hermano, Dios le bendiga. Dios bendishoná mi rumannan. Dios le bendiga. Dios bendishoná mi rumannan. Sea más que bienvenido hoy en esta noche, Sea mas ku bon biní awe nochi. segunda noche de campaña. Nos di dos anochi di kampaña. Le doy la bienvenida a este Mi lugar. ta duna boso bon biní na e lugá aki. Y aquellos que están cerca, I esnan ku ta serka, que están escuchando, ku ta skuchando nos, te voy a retar en esta noche. mi ta bai hasi un reto. Ven a este lugar Bin na e lugá aki y va a cambiar tu vida. i bo mira ku bo bida lo bai kambia. Un reto Esaki ta un reto. te voy a hacer en esta Mi noche. ta hasi un reto. Aquel que está enfermo, Esun ku ta malu, aquel que está agobiado, esun ku ta kansá, aquel que está herido de corazón. esun ku tin e kurason heridá. Ven Bin. y te voy a demostrar, I mi ta bai mustra bo, de acuerdo a la palabra de Dios, segun e palabra di Dios, que te va a ir libre. ku lo bo bai liber. Te va a ir libre de este lugar. Lo bo bai liber for di e lugá aki. Así que apresúrate, ven. Pues hasi lihé, bin. Ven. Bini. Para que te dé cuenta Pa bo por mira del poder di e poder que hay en este lugar en esta noche. ku tin den e lugá aki awe Vamos a abrir nochi. nuestra Biblia Nos ta habri nos Beibel en Lucas den Lucas 4, 4, 14 14. en adelante. Bai dilanti. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Lucas 4, 14. Lucas 4, Lucas 4, 14. Gloria a Dios. Todos lo tienen, mis hermanos. Mi rumannan tin'é. Cuando todos lo tengan, pueden decir amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Gloria a ti, Señor. Santo tú eres, Padre mío. Mi alma te alaba, Jehová. Lucas 4:14. Lucas 4, 4. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Le damos la bienvenida también a aquellos que nos siguen en las redes sociales. Nos ta duna un bon bini tambe na esnan ku ta sigui nos via ret sosialnan. Ponte cómodo donde tú estás, Ta kómodo, sinti bo mes kómodo kaminda ku bo ta. pero no deje de alabar al Señor. Pero no laga di alabá Señor. Amén. Amèn. Gloria a Dios. La palabra de Dios se lee en el nombre del Padre, del Hijo y el Espíritu Santo. Nos ta lesa e palabra di Dios den nòmber di Tata, Yu i su Santu Spiritu. Y dicen así su palabra. I su palabra ta bisa asina aki. Y Jesús volvió en el poder del Espíritu a Galilea y se difundió su fama por toda la tierra de alrededor y enseñaba en la sinagoga de ellos y era glorificado por todos. I Hesus Gloria a Dios. a bolbe na Galilea den poder di Spiritu. I su fama a plama den henter distrikto eibanda. I el a kuminsá siña e hendenan den nan snoanan. Gloria I tur a Dios. hende tabata elogi'é. Bendito y alabado sea tu santo nombre. Tuyas son la gloria y la honra. Hermano, vamos a levantar tu mano ahí donde está. Ruman, laga nos lanta nos mannan. Vecino, a ti también, vecino. Bisiñanan A usted tambe. también. Na bosnan tambe. Levante su mano donde está. Hisa bosnan mannan. Gloria a Dios. Y dile al Señor: "Dame una palabra en esta noche". I bisa Señor: "Señor, duna mi un palabra awe nochi". Dile: "Señor, yo quiero una palabra". Bis'é: "Señor, mi Gloria ke a un Dios. palabra". Bendito y alabado sea tu santo nombre. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Levanta tu mano, hermano. Laga nos lanta nos Vamos a orar. Laga nos Vamos a darle gracias al Señor por esta palabra. Laga nos duna Dios danki Padre, pa e palabra aki. Padre Santo, Padre bueno, mi alma te alaba, Señor. Tuyas son las gloria y la honra, Padre. Señor, te doy gracias, Padre, por tu palabra, Padre mío. Te doy gracias, Señor, porque tú has descendido en este lugar, Jehová. Oh, Padre Santo, con poder y gloria. Oh, Padre mío, para sanar. Padre mío, oh, bendito y alabado sea tu nombre. Para curar todo corazón herido, Padre mío. Te doy gracias, Jehová, en el nombre de Jesús. Amén y amén. Dios le bendiga, mis hermanos. Dios bendishoná mi Se ruman. pueden sentar, Mi rumannan por sinta. pero no siente la alabanza. Pero no laga e alabansanan stòp. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu santo nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Grande eres, Padre mío. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. No sé, yo sé que estén en todo el lugar. Gloria a Dios. Yo sé que está en todo el lugar. Yo sé que está en todo el lugar. Mi sa ku e ta tur kaminda. Porque el fuego que hay aquí delante, Pasó e kandela ku tin aki dilanti. El movimiento El del mover- Espíritu Santo, E mover di Spiritu Santu. Yo sé que está en el lugar completo. Mi sa ku e ta den henter lugá aki. Por eso yo le hice un reto a los vecinos P'esei m'a reta e bisiñanan. Y a los amigos que nos están escuchando I e amigunan tambe ku ta skuchando nos. Para que vengan a disfrutar Pa nan por bin disfrutá de lo que estamos sintiendo aquí. di loke nos ta sintiendo akinan. Gloria a Dios. La fama de Jesucristo E fama di Jesucristo llegó en Antriol. A yega na Antriol. Amén. Bendito y alabado sea tu nombre. Su fama se ha regado. Su fama a plama tur kaminda. Porque en esta sola campaña que hemos hecho, No ta solamente e kampaña aki so nos a hasi. Aquí hemos hecho dos. Nos a yega hasi dos. Aquí en este lugar hemos hecho dos. Akinan, na e lugá aki nos a yega di hasi dos. Aquí al lado, Akinan na banda, donde la difunta hermana Crisma, na nos difunto ruman Crisma, hicimos dos. Nos a hasi dos. Bendito y alabado sea tu santo nombre. Tuyas son las gloria y la honra, Padre. También, allá en el, en aquel, en Antriol para abajo, allá, Ayanan na Antriol pabou, Donde una hermana, Serka un ruman, También hicimos dos campañas. Tambe nos a hasi dos kampaña. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu santo nombre. Entonces la fama de Jesucristo Pues e fama di Señor Jesucristo, Se ha plasmado El a plama Aquí en Antriol. Akinan na Antriol. Hemos predicado calle por calle, Nos ta sigui prediká kaya pa kaya, casa por casa kas pa kas y puerta por puerta. I porta pa porta. Amén. Cuando mi pastor me dijo Ora ku mi pastor a bisa mi, que teníamos que ir casa por casa ku nos mester bai kas pa kas y puerta por i puerta, porta pa porta, yo preguntaba, pero ¿por qué puerta por puerta? I mi ta puntra mi mes, pero dikon porta pa porta? Pero es que aquí, Pero ta ku akinan, en un hogar, en una casa, den un kas, hay dos o tres hogares tin dos òf tres hogarnan. Y hay diferentes I familias. tin diferente famianan. Y ahí le hemos llevado la palabra de Dios. Einan nos a sigui hiba e palabra di Dios. Pero ¿sabe por qué? Pero bo sa dikon? Porque queremos Antriol para Cristo Jesús. Paso nos ke pa Antriol ta pa Cristo. Queremos Antriol para Cristo Jesús. Nos ke Antriol pa Cristo Jesús. Y nada más no Antriol, I no solamente Antriol, sino Bonaire para Cristo sino Jesús. henter Boneiru pa Cristo. Bonaire para Cristo. Boneiru pa Cristo. Nada más no en Antriol que predicamos la No, palabra. no ta solamente na Antriol nos a prediká e palabra. En Bonaire completo. Na henter Boneiru. En todos los rincones de Bonaire. Den tur eskinanan di Boneiru. Nos trasladamos a Rincón. Nos a bai Rincon. Allí predicamos. I einan nos a prediká. Y hacemos una campaña. I nos ta hasi un kampaña. El Señor derrama de su gloria. I Señor ta derama di su gloria. Porque donde quiera que llegamos Paso unda ku nos yega y predicamos a Jesucristo vivo, i nos ta prediká e Cristo bibu, el Espíritu Santo Spiritu Santu va con nosotros. ta bai ku nos. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Gloria a Dios. Tuyas son las gloria y la honra, Padre. Hay un poco de viento, mis hermanos. Gloria Pero, a es, Dios. pero yo creo que más es el mover del Espíritu Santo. Mira que Amén. e mover Spiritu Santu. La fama de Jesucristo. E fama di Señor Jesucristo. No queremos que nadie, absolutamente nadie, Nos no ke pa absolutamente ningun persona se quede sin escuchar keda sin skucha la palabra de Dios. e palabra di Dios. En aquel tiempo se regó en Galilea y por todos los lados Den e tempu ei a plama full rònt na Galilea i tur otro kaminda la fama del Señor. e fama di Señor. Dice que volvió en el Espíritu Santo. Palabra ta siña nos ku Hesus a bolbe bèk den Spiritu. Jesucristo volvió en el Espíritu Santo. Hesus a bolbe bèk den Spiritu Santu. Aquí él acababa de hacer el ayuno Akinan el a kaba di hasi ayuno en el desierto den desierto. y llegó, I el a bin bèk. llegó a su tierra El a bin bèk na su tera. y empezó a predicar la palabra. I el a kuminsá prediká e palabra. Empezó a enseñar El a kuminsá siña. ahí en la sinagoga Einan den e snoanan. a mostrarle la salvación. Pa mustra nan e salbashon. Pues se regó por completo I a plama full rònt. por toda la tierra, dice, Den henter tera e palabra ta bisa. en alrededor. Den tur e ban, tur banda. Lo que Jesucristo estaba predicando. Loke Señor Hesus tabata predikando. Por eso estaban corriendo los ciegos, los cojos, los leprosos. Ta p'esei e siegunan tabata kore, e leprosonan tabata kore, e lamnan tabata kore. Estaban buscando a Jesucristo. Nan tabata buskando Señor Jesucristo. Porque él hizo notorio su fama. Paso el a hasi su fama no wòrdu mirá. Porque él empezó a predicar, Paso el a kuminsá prediká. pero también empezó a sanar. Pero tambe el a kuminsá sana. Porque donde quiera que él llegaba, Paso unda ku e tabata yega, predicaba la palabra de Dios, e tabata prediká e palabra di Dios. pero también sanaba los corazones. Pero tambe e tabata sana kurason. Bendito y alabado sea tu nombre. Y por eso es que no nos hemos detenido aquí en Antriol. Ta p'esei nos no a stòp aki na Antriol. Ni nos vamos a detener en Nikiboko. Ni nos no ta bai stòp na Nikiboko. Ni nos vamos a detener en Rincón. Ni nos no ta bai stòp na Ni Rincón. nos vamos a detener en Teracorá. Ni nos no ta bai stòp na Tera Ni Corá. en Playa. Ni na Playa. Ni en ningún lado aquí en Bonaire. Ni ningun otro kaminda aki na Boneiru. Porque a nosotros se nos dio un mandato Paso na nos a wòrdu duná un de mandato predicar la palabra de di Dios. prediká e palabra di Dios. Yo estoy siguiendo a mi pastor. Ami ta siguiendo mi pastor. Yo quiero tiempo completo para el Señor. Mi ke un tempu kompleto pa Señor. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Hay con varios hermanos que yo les digo, yo no me voy a hacer viejo trabajando para el mundo. Mi ta bisa algun ruman, mi no ta bai yega na bieu trahando pa mundu. Yo no le voy a dar todavía mi fuerza por completo al, al- a, lo, a lo circular. Lo mi no ta duna mi forsa kompletamente na loke ta sikular. Yo quiero que lo que me queda de fuerza, Mi ke pa loke ta restá mi di forsa dáselo a Cristo Jesús. pa duna Cristo Hesus. Rescatar las almas Pa reskat'é almanan que se están perdiendo. ku ta bayendo pèrdí. Porque yo sé por lo que yo pasé. Paso ami sa dor li kiko m'a pasa. Yo no te estoy hablando algo que yo he escuchado, Mi no ta papiando algu na bo ku m'a skucha, sino lo que yo pasé en el mundo. sino loke ami a pasa den mundu. Como yo estaba perdido en delitos y pecados. Kon ami tabata pèrdí den delito i pikánan. Y la palabra llegó a mí I e palabra yega na mi. y me sanó mi corazón. I el a sana mi kurason. Yo estaba perdido por completo. Mi tabata kompletamente pèrdí. Y mi carne estaba enferma ya. I mi karni tabata malu. Porque el pecado Paso e piká. te sale por lo poro. Gloria a Dios, paso e piká ta wòrdu reflehá den bo karni. Cuando tú estás en el pecado, Ora ku bo ta den piká, no crea que no lo va a las otras personas no lo van a conocer. no kere ku otro hende no ta bai no toma nota dje esaki. Porque te sale. Paso esaki ta wòrdu mustrá. Y, y es día muerto. I e ta hole morto. Y es día muerto, mis hermanos. E ta hole morto. Cuando tú te entregas por completo al pecado, Ora ku bo entregá bo mes kompletamente na tú piká, te entregaste a la muerte. bo a entregá bo mes na morto. Y ya tú estás hediendo. I bo ta hole malu. Amén. Y por eso yo te predico a Cristo. I ta p'esei mi ta prediká bo Kristu. A un Cristo vivo. Un Kristu bibu. Aquel, vi- aquel Cristo Esun e Kristu que me resucitó de los muertos. ku a lanta ami Que for me di morto. levantó. Ku a lanta mi. Porque yo estaba enfermo. Pasobra mi tabata malu. Yo no podía caminar. Mi no ta por a kana. Yo no podía aplaudir. Mi no por a bati mi mannan. Yo no podía darle la mano a nadie. Mi no por a duna un hende un man. Porque ya se veía el pecado que había en mí. Paso e piká ku tatin den mi tabata Pero la, wòrdu mustrá. pero la palabra llegó a mí. Pero e palabra a yega na La mi. palabra de salvación llegó a mí. E a mí. palabra di salbashon a yega na mi. Y yo la acepté en mi corazón. I m'a asept'é den mi kurason. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son la gloria y la honra. En estos días atrás mi hijo tuvo un sueño. Un par di dia pasá mi yu tatin un soño. Que yo me, me viera descarriado. Ku ami a deskarriá. Y yo reprendí ahí mismo. I m'a reprendé mesora. Cuando él me lo estaba diciendo. Ora ku e tabata Yo le dije, bisando. yo te reprendo en el nombre de Jesús. Ami a bis'é, mi ta reprendé bo den nòmber di Porque Hesus. mírame. Paso wak mi. Después que yo salí del lodo. Despues ku m'a sali fo'i lodo. Después que el Señor me tiene limpio. Despues ku Señor a hasi mi limpi. Bonito, elegante. Bunita, elegante. Yo voy a volver a esa suciedad. Mi no ta bai bèk na e porkeria Te ei. equivocaste, le dije. Bo ta ekivoká bo mes. Yo reprendo tu boca. Mi ta reprendé bo Y boka. reprendo tu sueño que tuviste. I m'a reprendé bo soño ku bo tin tambe. Yo reprendo al diablo que te administró ese sueño. Mi ta reprendé diabel ku a ministrá bo e soño ei. Porque no es verdad. Paso no ta bèrdat. Que yo voy a volver a la inmundicia. Ku mi ta bai bèk na inmundisia. De donde Jesucristo me sacó. For di unda Señor Jesús a saca mi. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son la gloria y la honra. Ahí mismo yo lo reprendí. Einan mesora m'a reprendé. Y yo le decía a él. I m'a bis'é. Tú no ves el cambio, tú no me ves, tú no, tú porque no sabías. Abo paso bo no sa. Tú estabas pequeño. Bo tabata chikitu. Cuando yo llegaba borracho a la casa. Ora mi tabata yega kas burachi. Porque seguimos la conversación. Yo salí de la casa y seguimos, y seguimos. Paso nos a sigui kombersá. Y yo empecé a hablarle. I m'a kuminsá papia kuné. Y yo le dije, tú lo que tienes que reconciliarte con Cristo. Loke bo mester hasi ta rekonsiliá bo mes ku Cristo. Reconcíliate con el Señor. Rekonsiliá bo mes ku Señor. Porque no es verdad So no ta bèrdat. que tú me vas a ver en esa situación. Ku lo bo mira mi den e situashon ei. Mentira del diablo. Ta un gañamentu di diabel. ¿Sabe por qué? Bo sa dikon? Porque yo lo confieso con mi boca. Pasobra mi ta konfes'é ku mi boka. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. De que yo no voy a volver atrás. Ku mi no ta bolbe bèk bai atras. Bendito y alabado sea tu santo nombre. Tuyas son la gloria y la honra. Yo he guardado en el Señor. M'a warda mi mes den Señor. Bendito eres, Padre. Gloria a Dios. Quiero, quiero que, que disfrutemos de eh, otro, otro, otro versículo bíblico. Mi bíblico. ke pa nos disfrutá di otro versíkulo bíbliko. En Marco. Den Marcos. Gloria a Dios. Tuyas son la gloria y la honra. Bendito y alabado sea tu nombre. Gloria a Dios. Todavía te, el reto está en pie todavía. E reto ta ainda. En, a los vecinos que nos escuchan. E bisiñanan ku ta skuchando Y a nos. los amigos que nos están aquí escuchando, que están aquí. I e amigunan tambe ku ta akinan presente ta skucha nos. Da un paso de fe en esta noche. Dal un stap di fe awe nochi. Gloria a Dios. Para que cambie tu vida como Jesucristo cambió la mía en aquel tiempo. Pa bo por kambia bo bida manera Cristo Hesus a kambia mi bida Gloria den a tempu Dios. atras. Bendito eres, Señor. En Marco 5. Den Marcos capítulo 5. 5:21. Kapítulo 5, versíkulo 21. Siempre me ha llamado la atención este mensaje bíblico. Semper e versíkulo bíbliko a hala mi atenshon. He predicado de él M'a predik'é de muchas maneras. di diferente forma. Según Jesucristo, según el Espíritu me administra. Segun Spiritu ta ministrá mi. Pero siempre encuentro algo nuevo Pero semper mi ta haña algu nobo en este mensaje bíblico. den e pasashi bíbliko aki. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Gloria a ti, Señor. Vamos a empezar en el en 5:21. Vamos a empezar. Nos ta kuminsá na Marko kapítulo 5 versíkulo 21. Es la fama del Señor que llegó hasta este hombre. E fama di Señor a yega serka e hòmber Gloria a aki. Dios. Pasando otra vez Jesús en una barca a la otra orilla, se reunió alrededor de él una gran multitud y él estaba junto al mar. I ora Hesus a krusa otro be den e boto, bai na otro banda, un multitut grandi a reuní rònt di dje, i el a keda kantu di laman. Y vino uno de los principales de la sinagoga llamado Jairo. Y luego que le vio, se postró a sus pies. I un di e ofisialnan di snoa ku yama Jairo a bin, i ora ku el a mira Hesus, el a tira su kurpa abou na su pia. Y le rogaba mucho, diciendo: "Mi hija está agonizando, ven y pon la mano sobre ella para que sea salva y viva". I a rog'é masha hopi mes bisando: "Mi yu muhé chikitu ta serka di muri. Pa por fabor, bin i pone bo man riba dje, pa e por bira bon i biba". Mira cómo son las cosas. Wak kon e kosnan ta. Aquel hombre era un principal de la sinagoga. E hòmber aki tabata un ofisial di snoa. Los principales de la sinagoga Esnan tabata ofisialnan di snoa, eran maestros. Nan tabata maestro. Eran aquellas personas que le enseñaban a los demás. Tabata personanan ku tabata siña otronan. Aquel hombre que predicaba en aquel lugar. Un hòmber ku tabata prediká na e lugá ei. Pero él se dio cuenta Pero el a ripará, el a duna su mes, el a haña sa, con la fama que se fue hablando ku e fama ku tatin, que había un solo que Cuídate. podía salvar su hija. ku tatin unu so ku por a sana su yu. Y era Jesucristo de Nazaret. I tabata Señor Hesus di Y Nazaret. aquel hombre llegó hasta aquel lugar. I e hòmber aki a yega te na e lugá ei. Él no le importó que lo iban a impulsar de la sinagoga. E no a import'é ku nan por a sak'é fo'i snoa. Porque desde aquel momento, Paso for di e momento ei, aquel hombre no iba a volver a predicar en la sinagoga. e hòmber aki no lo a sigui prediká den snoa. Aquel hombre iba a predicar de Jesucristo. E hòmber aki lo a prediká di Señor Jesucristo. Aquel hombre no iba a volver a aquel lugar. E hòmber aki no lo a bolbe bèk kaminda el a sali. Porque si lo que eran principales de la sinagoga, Paso si nan tabata ofisialnan di snoa, si iban a otra enseñanza, si nan tabata prediká algu otro, lo que no eran de la que no era la que ellos predicaban, ku tabata algu otro for di loke nan tabata prediká, lo impulsaban nan tabata saka nan afó. Y podía costarle hasta la vida. I esei tabata por a kosta nan Pero- nan propio bida. Pero a aquel hombre no le importó nada de eso. Pero e hòmber aki no a import'é kos Aquel hombre dijo: "Yo voy a buscar aquella fama. E hòmber ei a bisa, mi ta bai Yo voy a fama. buscar a Jesucristo Mi ta bai buska Señor Jesucristo. Porque yo quiero ver mi hija sana. Paso mi ke mira mi yu Yo saná. quiero ver mi hija salvada". Mi ke mira mi yu salvá. Amén. Y a aquel hombre no le importó nada. I e hòmber aki no a import'é nada. Y fue y se tiró a los pies de I Jesucristo. el a tira su kurpa abou na pianan di Uno de los Cristo. principales Un di e ofisialnan. vino a humillarse. El a bin humiliá su mes. Eso es lo que queremos que Antriol haga. Esei nos ke pa Antriol hasi. Que venga y se humille delante de los pies del Señor. Pa nan bin i humiliá nan mes dilanti di pia di Cristo. Bonaire, humíllate delante de los pies de Cristo Jesús. Boneiru, humiliá bo mes dilanti di pianan di Cristo. Viene mucho juicio para la tierra. Lo bin huisio pa e tera aki. Pero el que se humilla delante de Dios Pero esun ku humiliá su mes dilanti di Dios, será salvado. e lo ta salvá. Amén. Aquel hombre no le importó nada por completo. E hòmber aki no a import'é nada. Aquel hombre dijo: "Yo voy a buscar la solución en esta noche, en este día". E hòmber aki a bisa, mi ta bai buska solushon riba e dia djawe. Mira, la Biblia nos registra muchas sanidades. Beibel ta registrá nos di hopi sanidatnan ku a wòrdu hasí. Que en el poco tiempo que tuvo Jesucristo, Den e tempu kòrtiku ku Señor Hesus tatin, yo me pregunto que cómo lo hizo. Mi ta puntra mi mes kon el a hasié. Aquel hombre no cesó. E hòmber aki no a stòp. Aquel hombre no E dormía. hòmber aki no a drumi. Aquel hombre comía poco. E hòmber aki tabata kome poko. Porque predicó la palabra. Pasobra e tabata prediká e palabra. Se dio a mostrar El a duna su mes, el a mustra que su él mes. era el Jesucristo que estaban esperando. El a duna su mes na mustra ku e tabata e Kristu ken nan tabata warda. Era Jesucristo vivo, Ku e tabata Señor Jesucristo bibu. que era el enviado del Ku Señor, e tabata esun mandá pa Dios. el que vino a rescatar la humanidad. Esun ku a bin reskatá e humanidat. Amén. Se registraron muchas sanidades Hopi sanidatnan wòrdu skibí que te llaman mucho la ku atención. ta hala nos atenshon. Pero cuando aquel hombre Pero ora ku e hòmber aki escuchó de a Jesucristo, skucha di Señor Hesus, dijo, yo tengo que abandonar la sinagoga. el a bisa, Mi tin ku bandoná e snoa. Yo no sé si él lo escuchó a Jesucristo predicando en la sinagoga. Mi no sa si el a skucha Hesus predikando na e snoanan. Porque Jesucristo iba y se le metía a la misma sinagoga. Pasobra Señor Hesus tabata bai na e snoanan i Y allí, prediká. y allí predicaba la I einan e verdad. tabata prediká e bèrdat. Aquel hombre le dijo, yo te necesito en este día. E hòmber aki Jairo a bisa, Mi mester di bo riba e Eso dia es, lo que, djawe. eso es lo que tenemos que decirle al Señor. T'esei nos tin ku bisa, Señor. Cuando aquel, llegó, cuando aquel hombre llegó delante de los pies del Señor, Ora ku e hòmber aki a yega dilanti dje pianan di Señor, ya se viera reconciliado en su corazón. i el a rekonsiliá promé den su kurason. Porque la palabra nos registra So, palabra no ta registrá que cuando él vio a Jesús, ku ora el a mira Hesus, se tiró de rodillas delante de Dios. Beibel ta mustra nos ku ora el a mira Hesus, el a tira su mes abou den pianan di Hesus. Él se humilló delante de Jesucristo. El a humillá su mes dilanti di Jesucristo. Es lo que tenemos que hacer delante de Dios. Ta esei ta loke nos tin ku hasi dilanti di Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Si no nos humillamos delante de los ojos del Señor, Si nos no humillá nos mes dilanti dje wowonan di Señor, vamos a seguir haciendo lo que se hace en el mundo. nos ta sigui hasi loke nos ta hasi den mundu. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. En este paisaje bíblico, Den e pasahe, den e pasashi aki di Beibel, este hombre vino desesperado delante de Dios, e hòmber aki tabata desesperá i asina el a bin dilanti di Dios, delante de Jesucristo. dilanti di Señor Hesus. Pero mira lo que pasa. Pero wak kiko ta sosodé. Mucho, mucho hemos leído y hemos escuchado este mensaje. Hopi di nos a skucha i a lesa e mensahe aki. En el camino Den na kaminda hubo un, hubo, hubo un obstáculo. tatin un obstákulo. No un obstáculo, sino un tiempo. No un obstákulo, sino un tempu. Pero aquel hombre estaba seguro. Pero e hòmber aki tabata sigur. Porque en, según iban caminando, Pasobra segun nan tabata kanando, hubo una sanidad. un sanidat a tuma lugá. Porque eso es lo que Jesucristo viene a la tierra. Pasobra ta p'esei Señor Hesus a bin na tera. Él vino a Antriol El a bin Antriol. para que Antriol sea sanado. El a bin Antriol pa Antriol wòrdu saná. Amén. Para que Antriol se reconcilie con el Señor. Pa Antriol rekonsiliá su mes ku Señor. No hay nadie más grande que Jesucristo. No tin niun otro mas grandi ku Señor Jesucristo. Hubo un, en, eh, se- discúlpeme, hubo en esta semana, mi esposa se paró que llegaron, no se desmontó, llegaron dos, dos mormones a, a mi, a, mi, a mi casa. Dos, e siman aki, dos mormon a yega na mi kas. Yo, no- yo lo, lo atendí ahí. I m'a atendé nan na kurá. No lo dejé que me pasaran de mi puerta. Mi no a laga nan pasa bin paden. Yo le dije, dígame. M'a bis'é bisami. No, que, que- digo yo, espérese un momento, yo voy a buscar mi Biblia y usted me dice lo que me van a decir con mi Biblia. I m'a bis'é, warda un ratu, mi ta bai buska mi Beibel, lo bo ta bisami loke bo ke, pero ku mi Beibel na mi dilanti. No le dejé pasar de ahí. Mi no a lag'é sa Y yo, no, pasa. espéreme ahí, mi hermano. M'a bis'é, warda mi dilanti na kurá. Amigo, yo vengo ahora. Amigu, mi ta bin bèk. Yo tengo mi Biblia en la mesa. Mi tin mi, mi Beibel riba mesa. Alábale. Fui y cogí mi Biblia. M'a bai kue mi Beibel. Y vine con la Biblia. I m'a bin ku mi Beibel. Y le digo, lo que usted me diga me lo dice de acuerdo a la Biblia. I m'a bis'é, loke bo bisami, bisami segun Beibel. Y me sacan el libro de Mormón. I nan a saka un buki di Mormon. No, porque una señora No, pasobra un señora testificó a testifiká. que con este libro aprendió más de Dios. Yo le dije, eso es mentira del diablo. Un señora a testifiká ku e buki di Mormon el a siña mas di Dios ku e propio Beibel. Porque mi Biblia me dice I m'a bisa, no, esei ta un mentira, pasobra mi Que a- Beibel ta bisami. que aquí es que se consigue la vida eterna. Ku ta akinan bo ta risibí bida eterno. A mí no me venga hablando del libro de Mormón. No bin papia ku mi di un buki di Mormon. No, pero quédate con él. Y yo, no, no, yo no tengo que quedarme con I él. nan a bisami, no, pero keda kuné. Anto m'a bis'é, no, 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 mi no mester keda kuné. Porque aparte de mi Biblia, Pasobra aparte di mi Beibel, cuando yo quiera un libro para leer, ora mi ke un be un buki pa mi lesa, lo busco mi ta busk'é, de acuerdo mi ta busk'é di akuerdo a la palabra. ku e palabra. Y, y- y en mi, en donde nosotros nos congregamos, I kaminda nos ta kongregá, en MMM, Movimiento Misionero Mundial, na Movimiento Misionero Mundial, MMM, hay muchos libros escritos. tin hopi buki skibí. Amén. Y yo sé que están de acuerdo a la Biblia. I mi sa ku nan ta di akuerdo ku Beibel. Yo le dije, ¿se puede quedar con su libro? No, m'a bis'é, bo por keda ku bo buki. Que yo no lo quiero. Ku ami no ker e. Aquel hombre E hòmber aki. que fue a buscar a Jesucristo. Ku a bai buska Jesucristo. Él no fue a buscar, a buscar algo que no conocía. E no a bai buska algu ku e no tabata konosé. Él sabía lo que fue a buscar. E tabata sa loke el a bai buska. Ese no me va a engañar a mí dica con un libro de Mormón. E hòmber aki no a bai gañá mi ku un buki di Mormon. Aquel hombre E hòmber ei, le, Jairo, le sa- le podían salir 20 o 30 llamados Jesucristo o Jesús en aquel tiempo. 30 òf 20 Jesu, segun yama nan mes Jesucristo, Y él, por le iba, aparesé na Jairo. y él iba a decir, yo sé a quién fui a buscar. I a e lo a bisa nan, Mi sa ken m'a bai buska. Así yo quiero que Antriol sepa quién va a buscar en esta noche. Asina mi ke pa Antriol sa ken nan tin ku buska Bendito y awe nochi. alabado sea tu nombre. Gloria a Dios. Vino aquella mujer por- con el flujo de sangre. E muhé ku e derama di sanger a bin. Dijo en su mente. I el a bisa den su mente. Porque la fama hubiera llegado a ella también. Paso e fama a yega serka dje tambe. La fama de Jesucristo hubiera llegado a ella. E fama di Señor Jesús tambe a yega serka dje. Y dijo, si toco aunque sea el borde de su manto. I el a bisa den su mes, si mi sikiera mishi ku e sòm di su Yo bistí, seré sana. lo mi ta saná. Gloria a Dios. Y lo hizo. I el a hasié. No sé cómo lo hizo. Mi no sa kon el a hasié. Porque había una gran multitud. Pasobra tin un multitut grandi. Y cuando se registra una mujer que tiene flujo de sangre, I ora tin un muhé ku tin un derame di sanger, es una mujer débil. ta un muhé débil. Y aquella mujer tenía 12 años I e muhé aki ta tin diesdos aña largu bregando con aquella situación, tratando ku e situashon ei, con aquel achaque. ku e enfermedat ei. No sé cómo se arrastró para hacerlo. Mi no sa kon el a lastra su mes pa hasié. Si ella se tiró primero en la orilla del camino Si el a tira su mes promé na e na kantu di y kaminda dijo, me van a pisar, i el lo a bisa, ah, nan ta bai trapa mi. pero cuando llegue hasta aquí, Pero ora ku e yega te akinan, le voy a tocar. lo mi mishi kuné. Pero no pudo, no pudo engañar a Jesucristo. Pero e no por a gaña Jesucristo. Porque aquel deseo que aquella mujer tenía, Paso e deseo ku e muhé aki tatin, la fe que tenía, e fe ku e tatin, inmediatamente mesora tocó el manto, el a ku el a mishi e sòm, sana. el a bira sano. Así yo quiero que tú vengas en esta noche. Asina mi ke pa bo bin awe nochi. Gloria a Dios. Mira, Jesucristo se detuvo inmediatamente. Wak, Señor Jesús a stop mesora. Pero ya Jairo sabía que, que hubiera conseguido lo que buscaba. Pero ya Jairo tabata sa ku el a haña loke e tabata buska. Preguntó, El a puntra. empezó a preguntar y a mirar. El a kuminsá puntra i wak rònt. ¿Quién me ha tocado? Ken a mishi ku mi? Dijo Pedro. El a bisa Pedro. Pero si es la multitud que no aprieta. Pero si ta e multitut ta pèrta riba nos. Ahí, ahí yo, ahí yo quiero que, que, que tú, que tú mires, que tú lleves en tu mente. Akinan mi ke pa bo komprondé. Jairo vino desesperado donde el Señor. Jairo a bin desesperá serka Señor. Pero se acabó la desesperación. Pero desesperashon a stòp einan. Porque ya Jesucristo estaba con él. Paso ya Señor Jesús tabata kuné. Ya, ya el Señor le dijo, yo, vamos. Ya Señor Jesús a bis'é ban. Jairo se detuvo Jairo a detené su mes. y se quedó tranquilo. I el a keda su mes trankil. Aquel hombre en aquel momento E hòmber aki, den e momento ei, hubiera recibido a Jesucristo en su corazón. el a risibí Señor Jesús den su kurason. Porque no registra que él, él le dijo al Señor, vamos, vamos, que mi hija muere. Paso den Bijbel no ta registrá ku el a bisa Señor Jesús, ban, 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 mi yu ta muri. Ya que el hombre tenía plena confianza en Jesucristo. E hòmber aki tin un konfiansa kompleto ¿Qué den es lo Señor que, Jesús. qué es lo que tenemos que tener? Ta loke nos mester tin. Y aquella mujer salió I e muhé aki a sali. y empezó a decirle al I Señor. el a kuminsá bisa Señor. Empezó a hablar con Jesucristo. El a kuminsá papia ku Jesucristo. Y Jairo estaba esperando allí. I Jairo tabata wardando einan. Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Aquella mujer terminó su declaración. E muhé aki a terminá ku su deklarashon. El Señor le dice, I Señor a bis'é, tu fe te ha salvado. Bo fe a salba bo. Ve Bai. en paz. Na pas. Eres sana. Bo ta saná. Y le dice a Jairo, vamos. I el a bisa Jairo ban. Jairo no se menciona en ese momento. No ta wòrdu menshoná di Jairo den Hasta, momento ei. hasta que vienen su criado donde él. Te ora ku su kriá bin bèk ser, bin serka dje. Y le dicen a Jairo, I nan ta bisa Jairo, no moleste más el maestro. no molestiá e maestro mas. Tu hija ha muerto. Bo yu a muri. ¡Ja! Gloria a Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. De ahí, ahí, ahí viene un pero. Gloria a Dios. Ay, bendito y alabado sea tu nombre. Einan un pero a bini. Gloria a Dios. Tuyas son las glorias por siempre. Gloria a Dios. Mi alma te alaba. Gloria a Dios. En el 35 Den versíkulo 35 de Marco, di Marcos, Marcos 5, di Marcos kapítulo 5, mientras él aún hablaba, vino de casa del principal de la sinagoga, diciendo: "Tu hija ha muerto. ¿Para qué? ¿Para qué molestar más al maestro?" Mientras ku e tabata papia ainda, a bin hende for di kas di ofisial di snoa, bisando: "Bo yu muhé a muri. Pakiko bo ta sigui molestiá e maestro?" Eso es lo que yo quiero que tú encuentres en esta noche. Esei mi ke pa bo haña awe nochi. Porque mira lo que Jesucristo le dice a Jairo. Paso, wak kiko Hesus ta bisa Jairo. Porque Jairo hubiera puesto su confianza plena en el Señor. Paso, Jairo a pone su konfiansa kompleto den Señor. Y le dice en el 36: "Pero Jesús, luego que oyó lo que se decía, dijo al principal de la sinagoga: 'No tema, cree solamente'." Ma Hesus, ¡Gloria a Dios! Ma Hesus, kende a tende loke a wòrdu papiá, a bisa e ofisial di snoa: "No tene miedu, kere solamente." Por eso yo le dije a los vecinos Ta p'esei m'a bisa bisiñanan, y le dije a los amigos: i m'a bisa amigunan, "Ven, que te voy a hacer un reto en esta noche." "Bin, mi ta bai hasi un reto ku bo awe nochi." Gloria a Dios. Si tú crees, Si bo ta kere, todo es posible. Tur kos ta posibel. Si tú crees, Si bo ta kere, todo es posible. Tur kos ta posibel. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. En aquel momento, Den e momento ei, cualquiera en nuestra carne, kualke persona den su karni, cualquiera persona kualke persona, se viera entristecido. e lo hasi, e lo bira tristu. Porque yo sé todo lo que le pasó por la mente a aquel hombre. Paso, mi ta pensa, kiko tur e por a pasa den su mente. Fui, lo busqué, M'a bai busk'é, le rogué, m'a rog'é, me tiré a su pie m'a benta mi kurpa na y su después pia. por el camino I despues na kaminda, se detiene con esta mujer. el a detené su mes ku e muhé. Yo estaba primero que ella. Mi tabata promé kuné. Y ahora me dicen que mi hija se murió. I awor nan ta bisa mi ku mi yu muhé Porque él muri. se detuvo. Dikon el a detené su mes. Pero aquella palabra de Jesucristo Pero e palabra di Jesucristo llegó a su corazón. a yega na su kurason. Y aquel hombre no dijo E nada. hòmber aki no a bisa nada. Pero dice, Pero ta bisa. Jesucristo escuchó a aquella persona que hablaban Hesus a skucha e personanan ku tabata papia. y le dijo: "No tema." I el a bisa Jairo: "No tene miedu." No tema en esta noche No tene miedu awe que nochi. Jesucristo está aquí en este lugar. Señor Hesus ta akinan. Jesucristo está aquí en este lugar. Señor Hesus ta akinan. Por eso yo te dije que yo te hacía un reto Ta p'esei m'a bisa mi ta hasi un reto ku bo. que viniera. Pa bo bini. Porque la gloria de Jehová Paso e gloria di Jehová descendió en este a lugar desendé den e lugá aki. para sanar, Pa sana. para reconciliar aquellos corazones. Pa rekonsiliá kurasonnan. Oh, bendito y alabado sea tu nombre, para romper cadena. Pa kibra kadenanan. Oh, gloria a ti, Señor, bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Es si tú crees que todo es posible. Ta ku si bo ta kere ku tur kos ta posibel. Todo en la Biblia registra que es por fe y por la creencia en Dios. Tur kos den Beibel ta siña nos ku ta pa fe i kere den Dios. Cuando tú crees en tu corazón, Ora ku bo kere den bo kurason, tú lo confiesas con tu boca. bo ta bai konfes'é ku bo boka. Y tú empiezas a tener plena confianza en el Señor. I bo ta kuminsá tin konfiansa kompleto den Dios. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Grande tú eres, Señor. Cuando yo empecé a caminar en estos caminos, Ora ku m'a kuminsá kana e kamindanan aki. un día nos invitaron a un culto. Un dia nan a invitá mi bai un servisio. Yo no podía ponerme zapatos en los pies. Mi no por a bisti sapatu na mi pia. Ahí está mi esposa, Ata mi kasá einan. que luchó con esa situación. Ku a lucha ku e situashon ei. Porque la inmundicia Paso e inmundisia del mundo di mundu me estaba destruyendo. tabata destruyendo mi. Y me hicieron un sinnúmero de análisis, I nan a hasi diferente análisis nan. de toda clase de análisis. Di tur sorto di análisis. De la bilirrubina, Di, bilirrubina y Amén. todo de mi cuerpo. I di tur parti di mi kurpa. Y no salía nada. I nada tabata sali. Pero no puede salir nada. Pero nada por sali. Porque la inmundicia del mundo que me estaba acabando. Pasobra ta e inmundisia tabata kabando ku mi bida. Acabando conmigo Tabata kabando ku mi y con mi familia. i ku mi famia. Y me dice la doctora: "No, no encuentro nada." I e dòkter tabata bisa mi, no ta haña nada. Y vamos a hacerle una biopsia ahora. I el a bisa, ban hasi un biopsia. Una biopsia, te quitan un pedazo de tu carne Un biopsia ta ku nan ta kita un pida di bo karni y lo mandan a analizar. I nan ta mand'é pa analisá. Y vinieron y me quitaron, me arrancaron un pedazo de mi carne en los pies. I nan a kita un pida di mi karni for di mi pia. Yo me ponía una sandalia de piel, Mi tabata bisti un sandalia di de kueru. Cuero, y con media de algodón. I ku media, media di No podía ponerme zapatos. Katuna. Mi no No. por a bisti sapatu. Porque si, cuando me presionaba, So ora e ta primi mi, me botaba sangre. Sanger tabata sali. Vaya, vaya la sorpresa cuando aquella doctora recibió aquel análisis. Ki sorpresa tabata ora e dòkter a risibí e resultadonan di análisisnan. No había nada. No tabatin nada. Pero ¿sabe por qué no había nada? Pero bo sa dikon no tabatin nada? Porque yo hubiera recibido a Cristo en mi corazón. Paso ami Alábale ahora. Den mi kurason. Y el Señor me dijo: "Te voy a sanar. Señor a bisa mi, mi ta bai sana bo. Te voy a limpiar de la Mi ta inmundicia. bai limpia bo for di tur inmundisia. Bendito y alabado sea tu nombre. Te voy a empezar a quitar todo aquello Mi ta bai kita tur kos. Que tú tienes en tu cuerpo. Bo tin na bo kurpa. Porque aquello Paso e kos ei era del mundo. Ta di mundu. Y tú has recibido a Cristo". I abo a risibí Kristu. Y yo fui a un culto I m'a bai un servisio. y yo sentí cuando la gloria de Jehová descendió sobre de mí y me sanó. I m'a sinti ora gloria di Jehová a desendé riba mi bida i a sana mi. Y yo estoy contando la historia I mi ta kontando e historia a un descarriado. Na un persona ku a deskariá. Era el asesor, era mi asesor del, de- del ba- en el banco. Esei tabata mi, Asesor de mi, mi ases cuenta. Mi asesor di kuenta na banko. Y aquel hombre I e hòmber ei, era descarriado también. el a deskariá tambe. Y me dice: "Pero muéstrame lo que tú tienes". I el a bisa, pero mustra mi loke bo tin. Pero yo no quería mostrarle al mundo Pero mi no ker a mustra mundu lo que yo tenía. Loke mi tatin. Porque a mí mismo me daba asco. Paso ami mes tabatin fis di dje. Y yo le decía: "No, no, está bien, ya Cristo me sanó". I mi ta bisa, no, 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 ta bon, Kristu a sana mi kaba. Y me dijo él: "Pero si tú dices que Cristo te sanó, no te esconda". Pero el a bisa mi, pero si bo ta bisa ku Kristu a sana bo, no skonde bo Y mes. déjame ver lo que tú tienes. I laga mi wak loke bo tin. Y yo agarré y cuando me quité la media, I ora m'a kita mi meia, estaba cayendo la inmundicia. E inmundisia tabata kayendo. Porque ya el Señor me hubiera sanado. Paso ya Señor a Y, sana mi. y aquel fue un testimonio para aquel Señor. I esei tabata un testimonio Y pa e hòmber. empezamos a alabar a Dios. I nos a kuminsá alabá Y Dios. aquel hombre se reconcilió con el Señor. I e hòmber a rekonsiliá. Aleluya. Gloria a Dios. Aquel hombre empezó a darle gracias al E Señor. hòmber a kuminsá duna danki na Y le Señor. decía: "Gracias, Jehová. Bisa, danki Jehová. Yo sé lo poderoso que tú eres". Mi sa kon poderoso Y él me bo ta. confiesa que era descarriado. I ta konfesá ku e tabata Y deskariá. allí empezamos a orar. I einan nos a kuminsá ora. Y así le pasó a Jairo en aquel momento. I asina a pasa ku Jairo na e momentonan ei. Bendito y alabado sea tu nombre. Con esta termino, mis hermanos. I aki mi ta terminando. Gloria a Dios, bendito tú eres, Padre. En el 42, Na versíkulo 42, en el 41 empieza. Na versíkulo 41 ta kuminsá. Gloria a Dios. Bendito tú eres, Señor. No, en el 40. No, nos ta kuminsá na versíkulo 40. Y se burlaban de él. Mas él echando fuera a todo, a todo, tomó al padre y a la madre de la niña y a los que estaban con él y entró donde estaba la niña y tomándola la mano de la niña le dijo: "Talita kumi", que traducido es: "Niña, a ti te digo, levántate". I nan a harié. Ma el a saka nan tur pafó i a hiba e tata i e mama di e mucha i esnan ku tabata huntu kuné i a bai den e kamber kaminda e mucha tabata. I el a kohe e mucha na su man i a bis'é, Talita kum, loke tradusí kier men, mucha, mi ta bisa bo, lanta. I mesora e mucha muhé a lanta i a kuminsá kana. Y luego la niña se levantó y andaba. I mesora Pues, e mucha a lanta i tabata kana. Pues tenía 12 años y se espantaron grandemente. Pero él le mandó mucho que nadie los, lo, lo supiese y, y dijo que se le que, que se le dice, diese de comer. I mesora e mucha muhé a lanta i a kuminsá kana, pasobra e tabatin 12 aña. Ponte de I pie, mis nan a keda hermanos. masha asombrá mes. I el a Gloria, ordená gloria nan a Dios. estriktamente pa no laga niun hende sa di esaki, i el a bisa pa dun'é algu di kome. Bendito y alabado sea tu Nos nombre. por lanta para awenochi. Él le dijo, niña, a ti te digo. El a bisa mucha, a mi ta bisa bo. En este momento yo, yo, yo le digo, Na e momento aki ami ta bisa bo. Antriol, a ti te digo, Antriol, mi ta bisa bo. levántate. Lanta. Levántate de esa cama de muerte donde está. Lanta for di e kama di morto kaminda ku bo ta. Levántate de ese lugar. Lanta for di e lugá ei. Corre por tu I salvación. kore pa bo salbashon. Ven que todavía hay tiempo. Bin, tin tempu ainda. Ven, ven, ven. Bin, bin, bin. Ven y entrégale tu vida al Señor. Bin i entregá bo bida na A Señor. ti te digo. Mi ta bisa bo. Levántate. Lanta. Levántate. Lanta. Bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son la gloria y la honra. A ti te digo, le dijo Jesucristo. Mi ta bisa bo, Señor Jesús, En esta noche, en esta noche yo te digo en el nombre de Jesucristo. Awe nochi mi ta bisa bo den nòmber di Señor Jesucristo. Levántate. Lanta. Levántate. Lanta. Oh, bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son la gloria y la honra. Gloria a Dios. Gloria a Dios, Oh, adora, adora a bendito, Dios, adora, adora a adora a Dios en Dios. esta noche. Levántate, levántate, bendito es el nombre del Señor. Ven a Cristo, ven a Él, ven a Él, Él te espera en esta noche, aleluya. Poderoso es el nombre del Señor, aleluya. Ven, amado amigo, amado vecino, la persona que nos está sintonizando. Ven a Cristo, aleluya. Levántate de ahí donde tú estás. Si estás triste, si estás enfermo, alabado es el nombre del Señor. Ven a Cristo, bendito es el nombre de Jesús de Nazaret. Oh, gloria, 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 aleluya. Oh, poderoso es el nombre del Señor. Aquí, hermano, estamos de gozo, de fiesta en fiesta, aleluya. En nuestro último día de campaña, bendito y alabado es el nombre del Señor. Y Dios te espera con los brazos abiertos, aleluya. Poderoso es el nombre del Señor. Aquí hay algunos hermanos que nos están sintonizando. Bendito es el nombre de Jesús. Vamos a dar un fuerte aplauso, aleluya. Alina Pérez desde Bonaire, gloria al nombre del Señor. Alien Charle, bendito es el nombre del Señor. Sandra Rodríguez, bendito es el nombre de Cristo. Maribel de Dios se nos está sintonizando en esta noche. Ketty Burgos también nos sintoniza desde Bonaire. Aida Margarita, gloria al nombre del Señor. Franci Michelle también nos, nos sintoniza desde Curazao. Jackie Camelia desde Bonaire y Marta Dusburgo, no sé, Señor, eso yo no lo puedo decir, aleluya. Oh, gloria, un abrazo a esa persona que nos sintonizan, aleluya. Se le quiere de este lado, le amamos en el amor de Cristo y siga sintonizándonos. Bendito es el nombre del Señor. El domingo en la mañana nos vamos a gozar con nuestra hermosa escuela dominical. Amén, gloria al nombre del Señor. No deje de adorar a Dios. Su palabra. En- nos vamos a, a gozar el domingo en la mañana en Movimiento Misionero Mundial en calle Macario, calle Santiago, número 69, hermano. Ahí estaremos en Niquiboco, bendito es el nombre del Señor. Así que, amado amigo que nos sintoniza, si tú quieres, visítanos el domingo en la mañana, que allí estaremos. Y el domingo en la noche, a las 6 de la tarde, también estaremos con un culto glorioso. Bendito es el nombre del Señor. Ven a Cristo, amigo. Ven a Cristo y verá que tu vida va a ser cambiada. Gloria al nombre del Señor. Bendito y alabado sea tu nombre. Gloria a Dios. Si tú quieres sentir el fuego y el poder, amén. Tiene que seguir. Quiero hacer, quiero hacer un llamado. Mi ke hasi un yamado, Primeramente, na promé lugá. es aquella persona que se quiere reconciliar con el Señor. Na e personanan ku ke rekonsiliá ku No, Señor. no tenga vergüenza en esta noche. No tene bèrgwensa awe nochi. Pasa adelante. Pasa bin dilanti. Si tú no estás escuchando, vecino, amigo, Bisiña, si bo no ta skuchando nos, amigunan. corre por tu salvación. Kore bin buska bo salbashon. Ven, pasa. Bin, pasa dilanti y reconcíliate con el Señor. i rekonsiliá ku Señor. También quiero llamar a aquella persona Tambe mi ke yama personanan que están enfermo. ku ta enfermo, ta malu. Escucha, vecino. Skucha mi, bisiña. El reto sigue en pie. E reto ta sigui. Hasta que no cerremos Te ora ku nos no sera y apagamos las luces, i nos paga e lusnan, el reto sigue. E reto ta sigui. Los que están aquí, aquellos que están enfermos pueden pasar. Esnan ku ta akinan i tambe ta malu, tambe por pasa. Cualquier dolencia que tú tengas, Kualke dolensia ku bo por tin, ven, ven delante. Bin, bin pasa dilanti. Atrévete como Jairo Tribi bo mes manera Jairo y ven delante i bin dilanti. Y humíllate delante del Señor. I humiliá bo mes dilanti Señor. Gloria a Dios, bendito y alabado sea tu nombre. Tuyas son las gloria y la honra. Ven, ven, vecino, ven, amigo, Oh, bin bisiña, bin que nos está amigu. escuchando. Atrévete, atrévete. Oh, tribi, bini, La bini. salvación no va a llegar donde esté. Los que están aquí, para los que están aquí también es el llamado. Pa esnan ku ta akinan presente tambe, yamado ta pa bo Ven, tambe. ven delante Bin dilanti. Y ven a recibir tu sanación. I bin risibí bo salbashon. Ven a reconciliarte con el Señor. Bin rekonsiliá ku Señor. Ven, atrévete. Bin, tribi bo mes. Atrévete en este momento Tribi na e momento aki. para que reciba la tranquilidad que recibió Jairo en aquel día Pa asina bo por risibí trankilidat ku Jairo a risibí e dia ei. Cuando vino delante de los pies del Señor. Ora el a bin riba dilanti di e pianan di Gloria a Dios, Señor. Bendito y alabado sea tu nombre. Gloria a Dios. Levanta tu mano, levanta tu mano. Levanta tu mano y empieza a glorificar su santo nombre. Oh, Dale gracias al gloria a Señor. Dios, la Dale gloria gracias, a Jehová. Mano Gracias, Padre. Oh, danki Tata. Gloria a Dios. Su palabra y vida. Todo es posible. Gloria. Si Te adoramos, Señor. puedes creer, fe mueve la mano de Dios. Fe en su palabra y vida. Todo es posible. Si puede. Gloria a Dios, aleluya. Alabanza al Señor, aleluya. Gloria a Dios. No van a quien vive. Y a su nombre. Con Cristo de la gloria. Nos tiene victoria, aleluya. Alabado sea el Señor. 2 días de campaña, alabado sea el Señor. Nos está llamando danki. Na kada un, alabado sea el Señor. Kada bisiña ku ta skucha nos, aleluya. Nos ta yamando danki na bo tambe. Ku ta ku no a bini, esun ku ta na kas, danki na bo, alabado sea el Señor. Nos ta yamando danki na nos ruman Axel, alabado sea el Señor, ku a hospedá nos, aleluya. De su casa, alabanza al Señor. Nos alabado Dios, aleluya. Nos Dios está precioso, nos Dios está maravilloso, aleluya. De victoria nos logra 2 días de campaña aquí, alabado sea el Señor, aleluya. Alabanza al Señor, nos está guardando todo el alabanza al Señor. Djadumingu awor, alabanza al Señor na iglesia Movimiento Misionero Mundial aya na Nikiboko, Kaya Kaya Macario 5, algo 6, 9. Alabanza al Señor, Nikiboko. Gloria a Dios, aleluya. Dios bendiciona kada un di nos ku ta aki presente, kada un di kabayeronan, kada un di nidonan ku a duna nos apoyo, alabanza al Señor, ku nos a logra e kampaña aki, alabanza al Señor. Nos ta bai klousura, mesora, nos ta bai ku tur kos, alabanza al Señor, aya na iglesia, pa nos arma tur loke ku tin ku arma tambe. Dios bendiciona boso rikamente. Gloria a Dios, alabanza al Señor. Gloria a Dios. Laga nos hasi orashon pa sera, aleluya. Dios Todopoderoso, Tata Santu, Dios di gloria. Nos ta yamando danki, Señor. Danki, oh Dios, danki pa e 2 dia aki, Dios Tata, di kampaña Jehová di gloria. Ku nos a logra Jehová di gloria. Oh, danki pa e bendishon, aleluya. E kuminsamentu di 2 dia aki, Dios Tata. E áwaseru a kuminsá, aleluya. Spiritu Santu a kai riba nos, Dios mio. Oh Dios Todopoderoso, bai tuma kontrol, aleluya. Den nòmber di Jesus, nos ta yamando danki, den nòmber poderoso di Kristu Jesus. Mira, Señor, nos a yega na e momento pa nos nos ta recoge tur locual cu nos tin recoge pa nos bay aya aya na nos iglesia, Dios mio. Hiba nos cu bon, den nomber di Tata y Yu y su Santo Spiritu. Amen. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Laga nos recoge tur cual. E hoben, hubentud por pasa dilanti. Hobennan. O korda mañan tin aktividat pa e hobennan, e mayornan. Korda e mañan tin aktividat pa e hobennan. 10 sol di mainta pa 12 sol. Si, 12 sol di atardi. Ninguna religión puede cambiar tu ser. La sangre de Jesús solo lo puede hacer. Ninguna religión puede cambiar tu ser. La sangre de Jesús solo lo puede hacer. Ninguna religión. Sangre de Jesús solo lo puede hacer. Ninguna religión puede cambiar tu ser. La sangre de Jesús solo lo puede hacer. Conviértete a Él, Y conviértete a Él, conviértete a Cristo y salvo será. Conviértete a Él, Conviértete a Él, conviértete a Cristo y salvo será. Una mirada de fe, Una mirada de fe es la que puede salvar al pecador. Una mirada de fe, Una mirada de fe es la que puede salvar al pecador. Si tú vienes a Cristo Jesús, Él te perdonará, porque una mirada de fe es la que puede salvar al pecador. Y si tú vienes a Cristo Jesús, Él te perdonará, porque una mirada de fe es la que puede salvar al pecador. Conoce a un hombre de poder, a un hombre de poder, a un hombre de poder. Él me ayuda a luchar, me ayuda a vencer. Su nombre es Jesús. Es fuerte más que el viento, su gloria es más que el mar. Nunca termina su amor, en él puedo yo confiar. Es fuerte más que el viento, su gloria es más que el mar. Nunca termina su amor, en él puedo yo confiar. Este es el Cristo que yo predico y no me canso de predicar. Sana a los enfermos, echa fuera demonios, calma los vientos y la tempestad. Este es el Cristo que yo predico y no me canso de predicar. Sana a los enfermos, echa fuera demonios, calma los vientos y la tempestad. Yo le alabaré, y yo le alabaré, yo le alabaré, diciendo gloria a Dios. Yo le alabaré, yo le alabaré, yo le alabaré, diciendo gloria a Dios. Solo Dios hace al hombre feliz. Y solo Dios hace al hombre feliz. La vida es nada, todo se acaba. Solo Dios hace al hombre feliz. La vida es nada, y todo se acaba. Solo Dios hace al hombre feliz. Ninguna religión puede cambiar tu ser. La sangre de Jesús solo lo puede hacer. Ninguna religión puede cambiar tu ser. La sangre de Jesús solo lo puede hacer. Conviértete a Él, conviértete a Él, conviértete a Cristo y salvo será. Conviértete a Él, conviértete a Él, conviértete a Cristo y salvo será. Conviértete a Él, conviértete a Él, conviértete a Cristo y salvo será.